АллахӀа тӀе ма-диллара ламаз вай деш хилча, вай къинош летор дацара. ХӀунда аьлча АллахӀа ма боху: «Баккъала а ламазо духтугӀа боьханиг, ирчаниг». Иштта боху АллахӀа, ткъа мила ву АллахӀал дош бакъ олуш? Цхьа а вац. Делахь вай дукхахьолехь ламазан тӀехулара сурт бен ца леладо. Цундела цо вай духа ца туху дуккха а мегаш доцу хӀуманах. Вай и ламаз вайна билгал ма-дарра деш хилахь, цо вай лардийр ду боьха а, ирча а хӀуманах, диканаш са а дохур ду, вай дехаш а дийр ду. Уггаре а дегӀ чӀагӀдеш долу хӀума ламаз ма ду. Уггаре а чӀогӀа дегӀ, са самукъане деш дерг ламаз ду. Уггаре а дукха рицкъ тӀедохьуш дерг ламаз ду. Ламазах тера цхьа а хӀума а дац. Вехаш ву цо. АллахӀа аьлла: «Омра де хьайн доьзале ламаз де», алий. Хьо а цу тӀехь собаре а хила. Оха ца доьху хьоьга рицкъ, оха лур ду хьуна рицкъ. Иштта сецна ду уггаре а дегӀ чӀагӀдеш долу хӀума ламаз хилар. Спорт ю иза. БӀаьрг ца боккхуш, церг ца кагъеш, букъ ца лазош, диканаш са а дохуш, хьан Дела реза а веш, хьан дегӀ чӀагӀдеш, хьо декъал а веш. Ламазах тера цхьа а спорт яц. Дерриге дегӀ меттахдолу ламаз деш, вехха лаьтта хьо дуьххьара. ТӀаккха рукуӀе воьду хьо, тӀаккха сужуд до ахь ворхӀ межен тӀехь. Сужудехь ши куьг варо тӀера гена доккху ахь. И бахьана долуш кӀозйогӀургаш чӀагӀло. ТӀаккха цӀий дика лела. Ӏилманчаша боху, хьаьжа тӀехь цхьа пха бу. Иза лаьтта охьабиллича гӀайгӀа а, бала а лахло. Таллам бича гуш ду иза, гӀайгӀанехь долу адамо сужуд дича, гӀайгӀа лахло цуьнан. Тамашийна дин ду хӀара ислам. ТӀаккха нахана ша ма-дарра билгалдан деза-кх вай иза. Нах цунах юха а ца бетташ. Къематдийнахь церан ала йиш ца хилийта: «ХӀай тхан Дела, бусалба нах юхатуьйхира хьуна тхо ислам динах. Цара и лела ца дар бахьана долуш нийса дац моьттинера тхуна иза, нийса доллушехь. ХӀай тхан Дела, бусалба нахера чӀир эцахьа тхох». ТӀаккха эццахь вай хӀун дийр ду? Цундела хӀокху заманахь уггаре коьрта хӀума нахана дика масал хилар ду. АллахӀа аьлла: «Суна ца лаьа шух къаста шуна магош доцучун тӀехь». Кхечу аятехь аьлла: «Аша нахана диканиг хьоьху шайн догӀмаш дицдеш, шаьш и жайна доьшуш доллушехь, шу хьекъале ца хуьлу?» Иштта кхечу аятехь аьлла: «Йоккха хилла оьгӀазло АллахӀан гергахь, аша шаьш деш доцург дийцарна».